sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti Napalabas. Naimbag nga orasyo, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Agyamankami kadagiti likes ken commentsyo. Namnamaenyo a nabasami amin dagita, ket maaddaantayonto manen iti gundaway a mangibasa kadagiti kablaawyo. Ti surat nga inta idrama ita ket naggapu iti pagayam a kayatna ti agpailinged iti nagan a Lawrence. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, inyub-ubingko ti agdengdengngeg kadagiti drama iti radio, ket pakaragsakak unay gapu ta mangngegan met itan dagitoy a drama ditoy YouTube. Adu a channel ti pagdengdengngegak ket maysa toy programam kadagiti pagaayatko a dengdenggen. Awagannak koma lattan iti nagan a Lawrence. Tuboak ti Isabela, ngem agnanaedkami ita ditoy Benguet. Nakapagsuratak met tapno innak man istoriaen ti nagbalin a padasko a nagpamilia. Saanko a nai-graduate ti kursok gapu ta idi napadasko ti kimmita iti dakkel a gatad ti kuarta, kinaykayatkon ti nagtrabaho. Adu dagiti naam-ammok nga engineer ken kontraktor ditoy Benguet, isu a makaal-alaak met iti sagkabassit a kontrata. Ditoyko a naam-ammo ni Shirley. Kalpasan ti dua a tawen a panagayan-ayatmi, nagkallaysakami. Pinagadalko agingga a nagturpos. Ditoyko ngaruden a rugian ti agsalaysay. Nakagraduarkan, baket. Nakastrekka payen iti trabaho. Panawen met siguron tapno maaddaanta iti anak. Iti kasta, adda met makuna a liwliwata. Nangruna no kastoy nga agawidta manipud iti trabaho. Mano aya ti kayatmo nga anak, Lawrence? Ha? Uray tallo laeng, baket. Ngem no adda pannakabalinna, uray naynayonanta. Ania? Nagadun ngay. Huston ti dua, lakay. Ania? Kurang a ti dua, baket. Nayonanta. Apay, dimo ammo tay pagsasao a kunana ket, "The more, the merrier." Ah? Ay na, imbag a no sika ti agsikog, ta mabalin nga uray mano. Ah? Ay. Ay na, pampanunotek pay laeng, marigrigatanakon, Lawrence. Isu a husto laeng ti dua nga agbalin nga annakta. Lakay. Apay kadi, baket? Ania ngata no mangalata iti katulongta a mangaw-awir ken ni Elijah? Ay, ket wen a. Mangbirokka ngarud a. Kitaem diay nagaget ken mapagtalkan. Wen, lakay, agdamagak kadagiti katrabahoak, bareng adda am-ammoda. Medyo marigatanak ngamin. Diak kabaelan a paggigiddanen ti trabaho ditoy balay ken trabahok idiay opisina. Maawatanka, baket. Isu nga umannugotak iti kunam a mangalata iti katulongta. Iti kasta, maasikaso met laeng a naimbag ti anakta. Nay, apayen, Shirley? Aldawen ngem nakailadka pay laeng dita. Apay, awan trabahom aya? Sabado ita, Nanang. Ah, ay, aya. Sabado gayam ita. Kunak la ketdin no Lunes. Ay, sus. Kumabawkayon, Nanang. Ah? Wen ngarud, a. Ngem, apay a dika pay la bumangon dita ngay, ket nay aldawen? Ay, madi ngarud ti bagbagik, Nanang. Agsasadutak. Kasla maul-ulawak a diak ammo. Diak maaw-awatan ti riknak. Kasla kayatko ti maturog nga agmalmalem. Ay sus, saan ngata a masikogka manen, Shirley? Ha? Ti nasayaat, inka laengen agpa-check up. Iti kasta, maammuam no ania dayta a marikriknam. Makatawen laeng ni Elijah, ngem masikogak manen, Lawrence. Di met kunam a dua ti kayatmo nga agbalin nga anakta, baket? Wen. O, di isun dayta. Wen a, ngem nagsarunoda met la unay. Uray diay 5 a tawen koma met a ti gapda. Iti kasta, saanta a marigatan a mangaw-awir. Husto laeng, baket. Nasaysayaat ketdi a ti nagsaruno. Iti kasta, mammaminsan ti panagaw-awir. Sabagay a, ngem huston ti dua a. Diakon kayat ti agsikog, Lawrence. Ha? Ay, ket depende a, baket. Ania ngay ti ammota? Amangan no paraburannata pay ti Dios iti maikatlo. Alangan met a pagkedkedanta. Narabiianka met a nagawid, Shirley, anakko. Wen, nanang. Nag-overtime kami, ta adu ti insangbutmi a papeles dagiti kliente. Ay, wen gayam, sadino ti ayan dagiti ubbing? Nakaturogdan a. Pinaturog itayen ni Lanay. Ni Lawrence ngay, saan kadi pay a simmangpet? Awan pay met. Kunak ketdi no isun ti dimteng, ngem sika met gayam. Ay, nanganka kadin? Saan pay ngarud, nanang. Manganka kadin, ta idasaranka iti kanem, anakko. Sige man ngarud, nanang. Agpellesak la biit. Sige ngarud. Sumarunokanto la ngaruden idiay kusina. Wen, nanang. Sadino ti naggapuam, baket? Apay a dika nagawid idi rabii? Ken apay a dimo sungsungbatan dagiti awag ken text-ko kenka? Sadino ngay ti nagturogam? Kaano pay a nagbalinka nga imbestigador, Lawrence? Ha? Ay, dinak man disturbuen. Kitkitaem la ngaruden nga agdardarasak. Nagadu pay laeng nga saludsodmo. Agdamdamagak laeng met, baket. Awan met siguro ti dakesna. Sadino ti naggapuak, kunam? Ay, ket idiay opisina, a. Sadino pay koma ngay? Nag-overtime kami. Nalobat ti cellphone ko, isu a saanka a nasungbatan. O, ania? Adda reklamom, Lawrence? Ha? Ay, awan, baket. Nasayaat met ngarud no kasta. Ala, panawankan ditoy. Sikan ti makaammo a mangkita kadagiti ubbing. Saan a bale ta adda met ni Lani. Sumrekakon iti trabaho. Maasianak idiay manugangta, lakay. Ni kadi Lawrence ti dakdakamatem, baket? Wen. Apay a maasianka kenkuana? Nangngegko ti pamay-an ti anakta a mangsungba-sungbat ken ni Lawrence. Bugkawanna pay no kua. Ha? Pabaribar pay ti ikastana a mangsungbat iti asawana. Ket agdamdamag laeng met piman diay tao. Ne, apay ngay a kasta metten? Saan met a sigud a kasta diay anakta? Ay, wen ngarud a. Saan laeng a dayta, lakay. Kanayon pay a marabian nga agawid. Ay, dinamagmo koma a no sadino ti pappapananna, baket? Kunana met a nag-overtime kano. Amangan met no pudno nga ag-overtime laeng. Diak la ammo, lakay. Ngem no diak agbiddut, kasla adda naangotko idi nga agat-arak. Ay, ket, amangan no napanda met nag-happy-happy kadagiti katrabahuanda, baket? Wen a, ngem isu koma a ti ibagana. Kayatko a sawen, ibagana koma ti pudno, saan a masapul nga agulbod. Ay, ket kasaritamto diay anakta, baket. Bagbagaamto ni Shirley. Nasayaat met a simmangpetkan, Shirley. Apay, adda kadi ibagam, Lawrence? Ha? Nabartekka? Awan bibiangmo. Shirley. Dinak bibiangan ta saanka met a pakibibiangan. Naawatam, a. Ala, ala, ala. Sumrekkan iti siledta. Iti kasta, makainanakan. Umayka ta sibaenta. Ay, imbatanak, Lawrence. Kabaelak ti bagik. Kabaelam kunam? Ngem dandani matumbaka met a magna. Tulongankan. Saanen, kunak met. Kabaelak ti bagi, kunak la ngaruden. Talaga dina sungbatan ti awagko. Agriring laeng ti cellphone-na. Sadino ngatan ti ayan ti asawak? Rabiin a. Sa pay sangit a sangit ti inaudi nga anakmi. Imbag laengen, ta saan pay a nagawid ni Nanang. Awagak manen. Bareng sungbatanna metten. Hustonan, apok, wen. Maturogkan, ta sigurado a paawiden ni Mamim. Imbag la ketdin ta adda ni Nanang nga mangaw-awir iti anakmi. Wen. Nabartekka manen? Ania koma ita? Kanayon met ti nakasta. Apay, adda kadi parikutmo, ha? Ania ngay koma ti ammom? Ket awan met adalmo. Shirley. Ala, aglisika iti dalanko ta magnak. Lisi! Agsaritata man pay, sakbay a rummuarta, baket. Ania koma ti pagsaritaanta, Lawrence? Apay met ti nakastaka, Shirley? Kellaat metten ti panagbaliwmo. Saanka met a sigud a kasta, a. Apay, adda kadi basolko? Adda kadi inaramidko a dimo nagustuan? Ibagam koma. Iti kasta, ammok met ti aramidek. Saan a kasta a mapanka ketdin agbarbartek dita. Apay, nasaktanka iti imbagak idi rabii kenka? Ha? Pudno met, saan kadi? Awan adalmo. Isu a dimo ngarud maawatan no aniaman ti pagdaldalanak ita. Ammom la ngaruden. Ngem ulit-ulitem pay laeng. Ammom kadi no kasanoak a masaksangitan iti kasta panagsasaom kaniak manipud nagam-ammota? Ammomon nga awan nalpasko. Ngem kinayatnak met latta. Gapu ta nakaadalkan, isidirmo met kaniakon ti kinaawan adalko. Apay, Shirley, ania la unay ti nagbasolak kenka, ta apay a kastaka metten? Apay! Apay a kastoy? Apay a kastoy metten ti nagbampanagan ti binukelko a pamilia? Nagsakit. Nagsakit gayam ti mabagaan iti awan adalna. Nangruna no ti asawam a mismo ti mangibaga kenka. Ti asawam a sigud a nakasingsingpet. Pinaadal ken inikkam iti nasayaat a trabaho ti mangiparupa nga awan adalmo. Nagsakit. Ngem, ania ngay ngarud? Anusak ta isu met ti pudno. Uminumak ketdi nga uminum. Iti kasta, makalipatak met nga uray iti apagbiit laeng a kanito. How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Ni manangmo, Shirley. Simmangpet kadin? Awan pay met, manong. Ay, kasta kadi. Dagiti ubbing, sadino ti ayanda? Itayda pay a nakaturog, manong. Nanganda met laeng kadi sakbay a naturogda? Ay, wen, manong. Sige. Inka met maturogen. Siakon ti manguray ken ni manangmo. Sige, Manong. Parbangonen. Ngem awan pay laeng ti asawak. Unayen ti kastoy. Ay na, nasaysayaat met laeng no isudan nga agasawa ti kasaritayo, nana. Diak ngamin kayat ti makibiang. Narigaten. Baka ibagadanto pay a tsismosaak. Maawatanka met ketdi, balasangko. Saan a bale, ta kasaritakto da Shirley ken ni Lawrence. Wen, nana, dayta ti kasayaatan nga aramidenyo. Masmasdaawak ngarud, ta kanayonda metten nga agapa. Saanda met a sigud a kasta. Ay, dayta met ngarud ti pagsidsiddaawak, Lani. Awan met makitak a parikut ken ni Lawrence. Ta responsable met kas ama ken asawa. Ti metten anakko ti nagbalin nga iresponsable. Dinansa metten ar-aramiden ti pagrebbenganna kas ina ken asawa. Saanen a maiparbeng ti kasdiay nga ar-aramidenna. Ay, nakunayon, nana. Atiwna pay ketdi ni Manong Lawrence. Kanayon a mabartek nga agawid. Adda pay dagiti rabii a saan nga agawid. Ay, unay met la ketdin nga agpayso diay anakko. Bagaannakto man ngarud, inton sumangpet ni Shirley, balasangko. Ta kasaritak man iti nalapat. Wen, nana. Oh, Lawrence. Adayo manen ti nakaiturongan ti imatangmo. Apay, adda kadi parikutmo? Ay, kua, boss. Awan. Adda la pampanunotek. Siguradoka? Wen, boss. Nadlawko ti kinalidaymo kadagiti napalpalabas nga aldaw. Boss William. Ibagam laeng no maipapan iti trabaho dayta. Bareng makatulongak. Saan, boss. Awan pakainaigan ti trabaho iti kunak a pampanunotek. Okay, okay, okay. Maawatakon, Lawrence. Mapantayo man ketdi aghapi-hapi inton malem. Iti kasta, marelaxmo met ti panunotmo. Narigat met no puro ka trabaho. Boss. No aniaman dayta a pagdaldalanam ita, patiek, masulbarto met laeng, Lawrence. Lawrence, barok. Ne, dakayo met gayam, nanang. Siakon ti dumawat iti pasensia gapu iti kasdiay nga ar-aramiden ni Shirley. Pinadasko met a kinasarita. Ngem dina met ibaga ti makagapu no apay a kellaat lattan a nagbaliw. Awan ti rumbeng a ikiddiwanyo iti pasensia, nanang. Dikay madanagan. Ta awan met ti planok a mangisina ken ni Shirley. Lawrence, barok. Diak kayat nga agapakami ken ni Shirley, nanang. Isu a diak latta nagtagtagari, nanang. Aramidenna lattan ti kaykayatna. Ay. Ay-ayak laeng ti bagik, nana. Ammok nga ibainnak nga asawa. Sabali a talaga ti maaramidan ti kuarta. Professional pimanen ni Shirley. Idinto ta siak ket awan nagadalak, nanang. Maysaak laeng a construction worker, karpintero, nababa a klase ti kontraktor. Babaonen laeng dagiti engineer. Lawrence. Diak met ketdi mababalaw ni Shirley, nanang. Maawatak met. Isuna laeng ta nagsakit ti kasdiay nga ar-aramidenna kaniak. Iparupana met la ketdin nga awan nagadalak. Nagsakit, nanang. Ala, bay-am ta kasaritakto manen ni Shirley, barok. Bareng ibagana no ania ti makagapu, no apay a kastoy metten ti mapaspasamak. Sige, nanang. Ket sapay koma ta ibagana kadakayo. Iti kasta, ammok met ti aramidek. Nagrigatkami iti kastoy a situasionmi ita. Diak ammo no ania ti madi a naaramidko. Ta apay a kasdiay metten ti asawak? Diakon ammo no ania ti panunotek, nanang. Ar-aramidek met amin a kabaelak tapno agsubli iti sigud ti langenlangenmi nga agassawa. Ngem agingga ita, ket awan pay laeng nagbaliwan ti amin. Uray mamin-anok a damagen no ania ti parikut, awan met ibaga ti asawak. Madandanaganak, ngamin, dumakdakkelen dagiti annakmi. Ket madlawko a talaga a sabalin ti garawna. Kanayon a marabian, pasaray nabartek pay no sumangpet. No dadduma, saan pay ketdin nga agawid. Awan met ti ammok a madi nga inaramidko, ngem diak ammo no apay a kastoy metten ti nagtungpalan ti binukelko a pamilia. Agingga laengen ditoy, Miss F, ket pagyamanak unay ti inka panangibasa ken panangiyurnos para iti pannakaidrama toy suratko. Toy pagayammo, Lawrence. Kenka, pagayam Lawrence. Inulit-ulitko a binasa toy suratmo, ngem awan met ti makitak a rason tapno agbaliw ti asawam. Inayat, impateg, pinagadal ken tinungpalmo met amin ti kayatna. Ti agassawa ket rebbengna laeng nga agtinnulong iti rigat man ken nam-ay, saan ket nga agkinnompetensia. No ti panagkunam ket inaramidmo aminen a pamuspusan tapno agsubli laeng iti sigud ti panagdennayo, ngem talaga a dinaka pay laeng kasarita iti nasayaat wenno saan pay laeng nga agbaliw, panagkunak ket sabalin a banag dayta. Masapul a respetuem metten ti bagim, pagayamko. I-prioritize mo dagiti annakyo. No masapul nga agpa-advise ka kadagiti maseknan, aramidem. Ala kastan, pagayam Lawrence, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.